Hi. Ala. Saka na yung money kayo ng baya ko. Baya ko dun. Hello, be. Hi. Hi ka, be. Dali, hi. Magbaya ko dun. Hi. Be. Hello. Hi. Asa si mama? Si Bibi? Si Papa? Sus, lahat tinuro dito. Ganda naman ng baby. Eh, sus, diyan ka lang. Hindi, titingin ka lang. Be, tingin ka, Papa. Be, oh. Be, oh. Ika, Be, oh. Hi. Ano to, Be? Asan ang moon? Where's the ice? Asan, Be? Ice. Dali. Asan ang ice ni baby? Bebe. Be. Be. Kapante lang si baby ko. Kapante lang ka, Be. Asa si mama? Nasaan na? Sus, tulala na.